Anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king sala, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pangadala na banua ning Virgen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona ning Virgen Maria anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng tatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o pamapakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian pulitika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau kekaban ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at menging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin, ing pamikasama, yatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saguli. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Sean Eris Galura, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Maiko Jaylin Coma, a manuknangan, Mabalacat, Pampanga, makatakdang kasal king November 9, 2024, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mister Joseph Luis Morales, a manuknangan, Guagua, Pampanga, at Miss Irene Fernando, a manuknangan, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king November 23, 2024, a maganap king Jesus the Lamb of God Parish, Pulung Masle, Guagua, Pampanga. Mister Nelvin Jacob Dimabuyo, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Charlene Bargamento, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king November 16, 2024, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, at ing kapasalamatan da ding Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Marian Cabase, James Cali Morales, Mr. and Mrs. Jose Romel Luna, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Romeo Manalo, Consolacion Batak, Carlo Miguel Santos, Francis Anton Santos, Cristel Joy Ramos, Julian Mendoza, Milet Sanchez, Mark and May Ann Navarro, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Repecto and Mylene Pagcu, Pelinor and Michaela Pagcu, Councilor Ariel Santa Cruz, Angel Capili Sr., Laura Vergara, kambe ra reng karelang pamilya. Para king birthday da ri Jerby David, Leonora David, Nilo Capili, Ashley Galban, Lenin Jade Mercado, second year. Para king complete healing da ri Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Esther Pagcu, Marcelo Gintu, at Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Lucila Reyes, Jose Pineda, Beltran Rivera, Angela Palma, Emelita Garcia, king karelang death anniversary, keng first year nang Reynan Carlito at 21st kang Elvira Cunanan, king 9 days nang Maximo Tolentino at king 40 days nang Angel Henzon. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Ambrosia, Lope, Prisa, Ann, Dominador, Delfin, Ben, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Apung Pilu, Apung Seding, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Melencio, Dalmacio, Mariana, Alicia, Gonzalo, Alan, Lolita, Lorenzo, Telesforo, Dionisio Jr., Jennifer, Bienvenido, Maria, Bernadette, Ernesto, Blesilda, Emerenciana, Marcial, Jaime Sr., Carmelita, Dante, Alvin, Ingrid, Jaime, Foren, Cesar, Mike, Rodel, Maymay, Nelson, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tamu misan pa king kapagmasusyan na niting banal a misa, king ka-26 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa paganakan ning Ginu kekatamu, aliwa mu sa itay tamu, nune itamu ngan. Abe-abe, ala sanang mitatabi at uling e ta la mu kauri. Kaluguran kung kapatad, agkatan da kayung abayan yu kami, king familia, king pamanalangin, king kapatad nang ima, a mewala na naman a bie, Teresa Deirit Montero, o yan, Titita. Ba ta ngan pu maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami. E mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king kekang e pasabing pakalulu, bilalag mu ing leguan ning kekang upaya, kapamilatan ning alang likat mung pamamatawad karing kekaming kasalanan. Mananu na sanang ing upaya niting lugud manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabnu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Bilang. Tinipa ya king biga ing Ginu at migsalita ya kang Moises. Dekayanan na la ketang upayang binyan kang Moises ding 70 makatua. Inyang tinggap da ing upaya, migmula lang migsalitang anting propeta. Ating aduang makatua a menatili king kampu, ila ri Edad at Medad. Kabilang da la ring 70 pamuntuk a mepili. Dapot e la mekiabe karela. Makanyan man, midakayanan lang upaya, at ila man memagsalita la anting propeta. Ating metung a kayanakan a lalaki a pupula ing linapit kang Moises, ngana, "I Edad pu at i Medad, magsalita lang anting propeta king kampu." Dapot nganang Moises, "Pigaganakan mu ing mabawas ku dangalan? Nung malyari mu sana, ding sablang Israelita, midakayanan lang upaya, ban magsalita lang anting propeta." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan ning babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Karing utus mu, mabiasa yang talasuyu mu. Mayap ing kakamtan king pamamintu ku. Ninu mu ing makibalu king sabla nang pamagkulang ning tau? Inya karing kamalian a e ku balu, patawaran mu ku. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Iligtas me ining kekang talasuyu king kasalanan ning kapalaluan. E me paburen mag-ari iti kanaku. Kanita maging lubus kung alang kapintasan, alang dungis king mabayat a kasalanan. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ikayung mabandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kiakan ing kalunus-lunus a malapit nang dugpa kekayu. Ing pibandian yu mangarunut na, at ing imalan yu ngitngat da nang ipas. Kalawang nan na ing kekong gintu at pilak, at iting kalawang yang munye patutu laban kekayu. Yan ing manampus anting api king kekong laman. Yan ing pibandian a tinipun yu para karing daratang a aldo. Gugulisak laban kekayu ing upa a pigkait yu karing taung megobra king kekong gabun. Susukdul king banua ing saingsing da ring talagapagobrang linipit yu. Miraras karing panamdam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidya ing sarili yu, kalupa da ring animal a sesesen da para katatan. Inatulan yu at pepapate ring taung alang kasalanan, at ila e ra ko lebanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Katutuan ing amanu mu. O Ginu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalwal demonyo king lagyu mu. Binawal mi ya, uling e taya kayabe." "E ye babawalan," nganang Jesus, "uling ninuman ing darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninumang e laban kekatamu, para kekatamu ya. Tandanan yu ini, Ing ninumang munye kekayu metung a basung danum uling alagad na kayung Kristo, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ne ning pamikasala ning metung karing malating deni a maniwala kanaku, mayap ing itali ye ing gilingan a batu king batal na, at iugse king dayat malat. At nung ing gamat mu ya ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap ing metung ka gamat miras banua, king adua ka gamat miyugse king impyernu, king api a e matatda. At nung ing bitis mu ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap ing metung ka bitis miras king banua, kesa king adua ka bitis miyugse king impyernu. At nung ing mata mu ya ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, dukitan me. Mayap ing metung ka matang lungub king kayarian ning Dios, kesa king adua ka matang miyugse king impyernu. Karin, ding karelang ulad, e la mamamate, at ding api, e la matatda. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Malamang mapilan kekayu, keraklan kekayu, dimdam yu ne pu ining istorya ngeni, tungkul ya pu kanu king Ginung Jesus. I Jesus, menalbe ya pu kanung basketball. Menalbe yang basketball game. Mipaintagun den pu kanung milalaban deng Protestante ampo reng Katoliko. Anya pin kabang atsu ya karin, excited ne. Megumpisa na pu ing game. Bola re pu kanu reng Protestante. Pasa, pasa. Kaybat pasa. Binye re pu kanu ketang magaling. At kaybat, pigluban no ngan detang guguardia kaya. Lob, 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 lob. Kaybat, layup. Aha, me-layup ya. Shoot ya. Wow! Ngana, yehey! Ngana. Gigisingan da kayu mu. Bang kanita, e ku matudtud. Gagaling da talaga reng bata ku, ngana. Le mu na, pigluban no ngan deta, agyu no ngan, ngana. Shoot ya, layup ya, ngana. Tutuki kanyan, bola da ne reng Katoliko, ne pu. Sige, dribble, dribble. Pasa, ne pu. Pasa keta. Ikit da pu, makalibre itang ketang three-point area. Binye re pu kaya. Sinyut ne. Eh, ngana. Yes! Ngana. Minyambut ya naman, dinurug ne na naman. Gagaling da talaga reng bata ku, karayu na, ngana, pero asintadu ya, dire-diretsu, mi-shoot ya, ngana. Talagang deng bata ku magaling la, ngana. E pu mibata itang keng gulut na kanu ning Ginung Jesus. Tepika ne, "Brads," ngana. Dinawa ing Ginu, "Kaninu ka talaga?" ngara. O kasi ngana, meka-shoot la reng Protestante, migyehey ka ngana. Kaybat meka-shoot la reng Katoliko, yes, nga mu karela ngana. Pekibat na pu kanu ning Ginu, "Ah," ngana, "basta yaku kasi," ngana, "i-enjoy ke mu ing game. I will just enjoy the game," ngana. "O neng parehu lang magaling. Keta kung magaling," ngana. "Magaling ya, kaya ku. Magaling ya naman, kaya ku naman." Ne pu. Stu ya. Balamu kasi, keng karanasan tamu, gustung keni ka, kalaban me ita, ale? Gustung keni ka, kalaban mu la reta. You choose, ne pu, metung mu. Pero, o ini tuturu na ning Ginu kekatamu, pwede namang parehu, ale? Magaling ini, magaling iti, di parehu lang magaling. Kasi neng kai tamu, makanyan tamu kanu neng kai, magaling ku, dapat e ku ngan magaling. Bang kanita lunto kung mas magaling, ne? O yan pu ing tuturu na kekatamu ning Apung Ginu. Ing ebanghelyu tamu ngeni nung dimdam yeng masalese lakwas na, itang first part na, i Juan, inaus ne ing Ginu, mengari mung susumbung ya. "Ginu," ngana, "menakit keng metung a tau, papalwal yang demonyu king lagyu mu." Binawal mi ya. Bakit? Kasi e ta ne mang kayabe. E ta ne mang kayabe, ngana. Nang sinabi na ning Ginu, nung papalwal yang demonyo king lagyu ku, ngana, e ya mapagsalitang laban kanaku. At ninuman ing e laban kekatamu, para kekatamu ya. E na buring sabian uling e ta ya kayabe, e na ne pwedeng gawan at gamitan ing lagyu na ning Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, aduang bage ing tuturu na kekatamu ning Ginu ngeni at paganaka na kekatamu. Muna, we cannot have the monopoly of goodness, of kindness, of holiness. E pwedeng ikamu ing magaling, e pwedeng ikamu ing banal, ing mayap, ing maganaka. E pwedeng ikamu nune ining e gana-gana, mayayagkat para kaniti. E wari pu, pane kung sasabian kekayu, potang kinilala me ing kayapan na ning aliwa, e na naman buring sabian mebawas na ka kayapan. O kaya kinilala me ing gelingan na ning aliwa, e na buring sabian e na ka magaling. Ali, pwede naman pareu katang magaling at pareu katang mipanyaup king gelingan, king kayapan, king ganaka, o ining mumuna nang tuturu ning Apung Ginu. At ing kadua, yapin pin pu ita, na masyadu tamu neng kaing domesticated ngeni. Ing pamilya ku, yapin ini mu ing ingatan ku, ini mu ing sasamasnan ku. Kumbaga, the Lord is telling us, lualas me ing pamilya mu. Pamilya mu la ngan den. Iyabe mu la deng aliwa, ne pu. Bakit? Kasi wari pu, metung kareng turu na ning Ginu, yapin itang ing Ibpa, e ya marayu kekatamu. Ing Ibpa, e ya aliwa kekatamu. Na inaus deng Ibpa e. E ya kabud Dios a marayu keka, aliwa keka, nune Ibpa me yan, Tatang me, Ama namin, our Father. Nung ya pu ing Tatang tamu ngan, ne pu, nanu na katamu? Nanu ka, no? Puta naman pabulyon mu la, labisa, kay matudtud la mu, ne? O, alam mu na. Nung ing Dios Tatang ta ya, nanu na katamu? Anak na kata ngan. Keraklan pu kareng akakit ku ngeni, pengari la. Deng aliwa, e la metung a anak, adua, atlu, apat. Nanu pu ing pekamaragul a struggle keng pangapengari? Aliwa pu itang lawen mu reng anak mu, pante-pante la mu, ne? Ala naman sigurung pengari kekayu, balu mu, pare, ing anak ku ngeni, maganaka ya ining anak ku ngeni. Deng aliwa kung anak, demonyos la ngan. Atin kekayu sasabing makanta? O kaya atin sasabi kekayung, ining anak ku ngeni, ane rugu kabiasnan yan, deng karakal a award, deng karakal a medal keng eskwela, deng kapatad na, maklak la ngan a buntuk. Atin makanyan? Ala. Nung atin man, siguru keng lub yu, pero you will never show it, de pu. O kaya, potang dininan me ing anak mu ngeni, e me ya naman dinan ita, e me ya naman dinan ita, e me ya naman dinan ita. Pipante-pante mu la. Abe-abe la ngan den, metung la mu den. O, yan ing tuturu na kekatamu ning Apung Ginu. Uling itamu kanu, anak na katamu ning Dios. Iyabe mu la. Mengari ya pu kanu anti kanini, atin atlung mikakaluguran. Metung pu, Jewish leader ya, leader de reng Hudyu. Tang kadua, Protestant pastor ya, pastor de reng Protestante. At ing katlu, pari yang Katoliku. Merakap la pu kanu ren king metung a gera, mesipit la, at e la milako. Nya, king pamiyabe-yabe ra king malambat nang panaun, mikua ra nang mikakaluguran dening atlu. Oneng mipaintagun dugu, mipamalas ya ining Jewish leader, ining leader da reng Hudyu. Mebaril ya, mete ya. Ing problema ra kanyan, no re kutkut, ne pu. Nya pin, ala naman pung Jewish temple ketang lugar nung nukarin la. Atin kapilya yang malati ning Katoliko. Nya ngana pu nining paring Katoliko, tara ngana, subukan teng paksabian ing kapatad kung pari, ngana. Pintalan de ing chapel, disnan de ing pari, anak-anak ya rugu ing pari, bayu yang ordin. Nya ngara kaya, pakisuyu mi ya sana, pwede ya bang ilibing ing kapatad Hudyo kening pisamban tamu, kening sementeryo ning pisamban. Ana pu nining anak a pare, "Pasensya na ka pu, Father," ngana, "pero bayu ku pu kasi keni, pero I will check," ngana. Lawen ke itang norms and guidelines na ning sementeryo. Pero meanwhile, uling mamalagwa na kayu, ikutkut yu ne pa ketang lual na ning bakud na ning pisamban. Ba tang alang problema, ngana. Karin yu ne pa mu ikutkut ing kapatad a Hudyu. Malagwang salita, kitkut de pu. "I will assure you," ngana ning paring anak, "sesen ke, agyang atyu keng kilwal. Linisan ke, ingatan ke, nung kailangan dinan yang bulaklak ampo pang kandila, aku mismu dinan ke," ngana. "O, sige," ngana, "dakal a salamat king dapat a mayap," ngana nining pari, tsaka no meko ning pastor. After 3 years, ting, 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 meyari pu ing gera. So, rening adua, malaya na la. Sabi na, "Tara," ngana, "pasyalan te ing kaluguran tang kitkut ta ketang pisamban a bisita sa malati," ngana. Dintang la pu karin, marayu la pa mu, apansinan da ne ing bakud. Lual na ning bakud ning pisamban, karinat, ne pu. Kaybat mengatas ing dikut, at kaybat makakalat ing e gana-gana. "Nang milyari?" ngara. "Tara," ngana, "suatan te itang pari," ngana ning Protestante. "Wa," ngana, "marine ku tuloy keka, kapatad ke pa mung pari," ngana ning pari. Pintalan de ing pari. "Sabi mu," ngana, "ingatan me. Sabi mu, linisan me. Sabi mu, dinan me pang bulaklak ampo pang kandila," ngana. "Ot mengapaburen ya rugung makanta, karinat na, kabasura na," ngana. "Nukarin ya pu wari ing amanuan yu?" "Itang keng kilwal na ning bakud, e wari karin mi ya kitkut," ngana. "Opu," ngana, "kasi chinyek ke ing manual, sasabian na, king ding sementeryung Katoliku, Katoliku la rugu deng mikutkut," ngana. "Anya pin ing gewa ku," ngana, "itang bakud, kebit ke keni." Uy. Gets ye pu? Ing buri nang sabian, mesaklo ne itang kitkut da, kayabe ne ketang sementeryu ra. Kasi ngana keng manual, e da naman babawal ing gawang bakud. Anya pin, ginawa kung bayung bakud keta sumangid, ngana, bayang kayabe na ining kapatad yung Hudyu. Kaluguran kung kapatad, neng kai, we build so many walls. Karakal tamu pu gagawan a bakud keng bie tamu. Lasakan ta la rin. Rather, we build bridges, ne pu. Gawa tamu tete, bang kanita we can connect and we can reach out to other people. Dagdagan taya pu itang pisasabian ta nandin. Nung itamu pu ing Dios, tatang taya, itamu ngan anak na katamu, minanu-nanu tamu? Mikakapatad. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ring sabla para karing anggang taung malapit at marayu, kilala at e kilala, at ngatangan pung manalangin, Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para king Santa Iglesiang pakamalan tamu, bang iyatad na ing kapatawaran at lugud karing sabla, matula nong tanggapan at lingapan, dinan sigla ring mamunang upaya ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para keng manimuna king politika, pinansya at ekonomiya, bang parehu rong pagmasabalan ding mabandit kalulu, at bustan da ring sablang tau at bansa, mika matampalang dake king pibandianan niting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para kareng taung mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, para kareng propetang kakasyanan ning Espiritu, bang paganakan na kekatamu ing panaun, e lual naman ing panaun, nung nanu ing tune maulaga king mata na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para kareng gagawang batas, bang ing Espiritu, tayran na lang gawang mangayap a batas a alang kikilingan. Para kareng mumugit king katuliran at katimawan, ban ding tau makibat la king karelang pamagsikap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para kareng misakwil at biktima na ning diskriminasyon, bang ding kekatang komunidad, lubus dong tanggapan at pakitanan kusang lub at mapaling lugud, barang panamdaman ing katanggap-tanggap la at malaya busal tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya reng kapatad tamung meyaung da bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, gawan mu ing lugud ming kasing ganakan at dagul a ipepakit mung lugud kekami kapamilatan nang Jesus. Bustan mung ibuklat na ke ning kekang Espiritu karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi at gawan mung pagmulan ning kanwanan para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal a Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung. Ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mu ring balayan mu ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu, gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, lalung-lalu na i Teresa, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya mangga man king alang angga. Anting anak nang pakamalan ning kekatang Ibpa king banua, maus tamu anting tiru nang panalangin ning Ginu. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia a nung nu mipapasyag ing kamatayan nang Kristo, pagdala na keng kaligtasan at gawa na keng kametung na king ligaya, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Kapabaluan pu. Anting kapagmasusyan king bulan ning Santo Rosario ngening Oktubre, la ring sabla ban makiagum king Black Rosary at Street Mass karing balang pastulan. Ing tuntunan ning Street Mass ngening paruminggu, ila ring makatuki. October 2, Miyerkules, pastulan ning San Vicente. October 3, Huwebes, pastulan ning Santa Barbara at Concepcion. Ing Street Mass maganap ya itang alas 4:30 ning gatpanapun. Ban dinan yang dalan ining mesabing aktibidad, ding regular a misa ning parokya, balang Miyerkules at Biyernes, mipagmasusyan la itang alas 7 ning abak. Paganaka mu naman pu para king debosyon balang mumunang Biyernes at mumunang Sabado ning bulan. October 5, mumunang Biyernes, itang alas 6 ning abak, Ora Santa, at tuki ya ing banal a misa itang alas 7 ning abak. October 6, mumunang Sabado, itang alas 7 ning abak, atin tamu pung healing mass. Agkatan lang tumagun ding sabla karing mesabing aktibidad. Dakal pung salamat. Bie ka mu pu itang ditak a background tungkul ketang Black Rosary, o atin na naman nga siguru anyang May, mig-Black Rosary tana. Dakal la pung e mirasan anya pung May, at dakal la pu reng manyawad pa, nya pin pu makanyan na ngening October, atin tana naman pu reta mu pung bisa, ne pu, retang e pa mirasan. At kaybat, ini pung misa kareng pastulan is a preparation, actually, lambat tane pung pe-prepare for the basic ecclesial community. Though reni pung mangalating pastulan kanyan, mikamisa la, ila, e na kalupa ing dati by district, adwa, atlung pastulan deng miyabe-yabe, pero ngeni pu, by pastulan namu, deng balang baryo namu, ila namu pu reng magmisang abe-abe, bang lakwas mikikilala at intimate ya itang misa nga ita, heading towards basic ecclesial community o BEC. Ken pung daratang a Miyerkules, anti na ning me-announce, alas 7 na no ning abak deng misa keti king parokya. But just for this Wednesday, uling e ku pu anticipate, mika prior commitment ku. So, ing misa pu keng Miyerkules, instead of 7 a.m., 7:30 ya. Nga pu, ma-late ku pung bagya. So, 7:30 ya. Ini mu pung Miyerkules a ini, all the rest of the Wednesdays and Fridays, maging la pung 7 o'clock in the morning. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. 700. Dinan mu kung 300, mela ku pa rin. Ay, God bless you. Ay, God bless you. Dinan da na kang 1,000 sa kanya isuli. Pananak niya. Ay, kabisa ka.